Zilipati sabata ino ikupatseni nkhani ya moyo wa kundende omwe mkulu wina anakhala kwa zaka zinayi kundende yachichiri atamangidwa kamba kuleletsa ndewu kumowa. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Linali 2008 ninkapanga business yokupha nkhuku and nachoka kumene ndimakhala kuti ndipite ndikagule nkhuku kwa Kachere ku Speeders. Ndinakapeza nkhuku zija kulibe, ndinakweraso minibus pita kuchigumula kuti ndikagule. Kuchigumulaso ndinapeza nkhuku zija kulibe. Mmutu mwanga munabwera nzeru zobalalika komanso zosakhala bwino, ndinakuganiza kuti ndalama zija ndipite ndikazimwere mowa za business. Nditapita kumwa mowa, anzanga amene nakapeza nawo kumowa kwanali anthu oti timaziwana tinkachezerapo limodzi. Mowa amene timamwera ku tavern kulimbe. Endi tinkamwa anthu 4, pa anthu 4 tili ngati mokumwa mowa awiri anayambana. Ine ndili pompo endi nalelesa ndiwe imene anayambana ayo amenyana nalelesa. Kachiwiriso anayambana nalelesa. Koma ndi mpeni umene ndimati ndikagula nkhuku zija ndimakadulira mapisi ndikuyala kuti anthu azindigula. Mpeni uja ndali ndili nawobe pa nthawi imene ndimalelesa anthu aja ndewu. Mwasoka mpeni uja unandigwa ineyo kugwera pansi. Sinauone anaona ndi anthu amene amamenya nawo. Ndi onse anakautola nkumakaunganganirana, wina anachuluka mphamvu nikubaya nzake pa ntchafu kumwalirira pomwepo. Ineyo zinandiopsa zinachitikazo ndinyamuka nkumapita kwathu. Ndakafika kwathu nafotokozera akazi anga amene zakhalira ku business umene ndinapita. Ndi nakhala moyo oopa komanso oyembekeza kuti chitachitike ndi chane pa moyo wanga kwa masiku 5. Siku la namba 5 usiku ni mmene asikala amabwera ku nyumba kwanga apolisi kuzandigwira. Chifukwa kuti mwana amene anambaya munthu uyo ku nyumba kwanga ankakuziwa anatenga asikala aja kuwalondolera kuti mpeniwo aine ake amakhala ukuku. Mpaka anabwera ku nyumba kwanga nkuzafusa kuti mpeni mmauziwa nauza kuti mpeni ndi wanga ndimagwirisa ntchito pa business yanga yophera nkhuku. Kwenikweni anayambana chani? Nkhani zake zinali zoti ndizapamowa, nkhani zake zinali zoti akanamvesesa mwina kulesa kumene ndimalelesa ineko sizikanafikaso apapo. Chimene anayambana anthu nchoti kunabwera mwana wina amene amagulisa majumbo mtauni. Anabwera ndi anthu 4 nkuzafika pamalo pamene tinalife nkumuza mmuzi mwa ifeyo kuti mwaona anthu awawa ndanda majumbo anga kumene ndikugulisako ndikumpasa mwana wina. Ndino mwana uja chifukwa kuti amamuza yeye ni mkulu wake wina nzake amene anabayayo zimamunyasa anana kuti aiwe ndiye kutuza ife zimenezo zikutikuza chani upite konko mzika kambeana. Nkhani jamaa kuti ayithandize kwa ana amajumbo aja zinachoka kumene ndikubwera nawo apapa ndikusalira nano kwa anthu awiri awawa amajumbo aja ananyamukapo kumapita makapanga zawo komano inasala pamalo pathu pamene timakhala. Aiwe ukumuthamangisa mwana uja chifukwa chani pamene mwana uja wabwerera pano ineyo ngati akulu aja kuti andifotokozere. Chifukwa chani ukuwalesa anthu aja kuti asabwere pano asandifotokozere pamene mwanayo ine ndi ngati mkulu wake wabwera ngati kwa ineyo ngati umzoti ndimuthandize. Ndi kuti iweyo kuziwapo kanthu mwina za anthu amene amulanda majumbo mwanayo. Ndi mmene kuyambana kwake imene ndinaona ineyo kunali kumene koko mpaka na ndewu anamenyana mawendo 3. Kachitatuko ine ndikuwalelesa mpeni wanga unagwera pamalopo koma sinauone anauona ndiwo onse anakautola nkumaukanganirana wina ndikumbaya nzake kufera pomwepo. Malo amene ali kulimbi kunsika kuseri kwa police unit pina kwake amati kumashabini kumene koko. Mwa amene umagwisidwa kumene koko ndikachaso ma spirit basi ife tinkama kachaso nthawi imeneyo. Apapa amene amathandiza kulelesa anali mwini wake amene ankagulisa nawo mowayo moti anthu anakwanisa kumugwira mwanayo pompo amene anambaya nzakeyo anakwanisa kumugwira siku lomwelo malake omweyo sanathaweso ya. Apolisi anabwera ku nyumba kwanga usiku nthawi mwina pa 2 ya usiku ndikundionesa mpeni atandunikira tochi. Mpeni mmauziwa nauza kuti mpeni ndimauziwa ndi wanga ndimaphera nkhuku kumakagulisa kena kwananduza kuti mpeni wanu munthu wabayira nzake ndiye niwezo kukukhuzani tiyeni ku polisi. Kuti acha ananitenga kupita ukandilemba statement. Ndine kuchokera nthawi imeneyo 2008 koti inandita na 2012. Titapita ku court tisanalowe court ndinakumana ndi maloya ali goedi sininkaziwa kuti pamakhala zotani pamachitika chani pa milandu imeneyi. Koma titangofika ku court ku high court panja tinakumana ndi anthu 3 atavala masuti awo wooneka bwino. Loya mmozi akuti anali wa munthu womwalirayo, loya mmozi anali wa ine, loya mmozi anali wa nzanga winayo. Kenako anatitana kuti tikalowe court. Titalowa court nzanga anayitanidwa zina lake ndi ajaji anavomera. Ineyo ananditana maina 3. Are you Mr. Stuart Tolo Gama? Nakana nena kuti ayi ine zinanga ndi Stuart Gama.
ajaji anafuta zina la pakati la Tololo mkusala Steward Gama kenako milandu inayambika. Itayambika milandu inakwana nthawi yoti munthu amene ankaona pamalopo zikuchitika abwere mboximo azafotokoze zimene anaona. Ndiye munthu amene amaona zimenezo anali aine ake a bench imene kunabayidwa munthuyo. Anabwera kuzalowa mkhoti muja anawafunsa kuti pa anthu awiri ale apawa amene anambaya munthu ni ndani. Iwo aja ananena kuti anabaya munthu ni Jackson Kaduya. Anamuloza nzangayo osati ineyo. Zitatero kunabweranso mboni ya polisi imene anakauzidwa kuti kunsika kulimbi mshabini anthu abayana kwachitika ngozi. Amene aja anabweranso nawo nkuzalowanso mkhoti ponena iwo ananena kuti ifeyo tinali tamvesedwa kale kuti wambaya munthu ndi Steward Tolo Gama. Ndiloya wanga anayima pamene pomwe ndikumanena kuti iniyo mukayankhula kuti munali mutamvesedwa kale kodi umboni oona ni maso ndi okumva akhoti amakhulupirira umboni uti. Iwo aja apolisi ananena kuti amakhulupirira umboni oona. Ndiyeni umboni wanu ndoti mwachita kuuzidwa aina ka bench umboni wawo ndoti amaona zinthu zozikuchitika. Umboni wa inuyo ndiwo aina ka bench tigwiritse ntchito umboni wa ndani. Apolisi aja anavomera kuti agwirisani ntchito umboni wa aina ake a bench. Ndi pamene eneyo panapezeka mwayi ajaji nkunena kuti ndituluke ndilibe mulandu kuti ndiyankhe. Kuchokera 2008 kufika 2012 nali ndili ku ndende ya Chili prison. Kumene kumoyo unali wotani? Moyo wa kundende ndi wovuta kwambiri ndipo zimangochitika kuti mwina walakwira kunja kuno nkapezeka kumene koko koma ndinakhala kuti anthu amaziwa mmene zimakhalira kumene koko ndikusimikiza kuti sibweza anthu akumalakwa chifukwa olomalo oti ukhoza kugona eni kwa munthu oti wangobwera lero ndi lero kapena olomezi 5 sunathe uli ku prison kucha amakhala osowa. Ngati akwanu akumabwera mwina kwanuko unasiya ndrama abale ako amakubweresera ndrama ndiye kuti wewe nena siku lililonse uzipereka 150 kuti ukagone. Kugona kwake so simene timagonera kunja kuno kuntendere kuno. Ni malo oti amayeza phazi ngati ili. Ukazitembenuza umakhala waphwanya malamulo a nyumbayo mmawa kukacha amatha kukutulusamo. Usakutulusa koma ndiye kuti siku linalo sugona ya azangokukhazika basi chokhala chonchi. Zakudya zake zosakhala bwino, nsima imakhala yaphalala, nsima ni ndiwo simmalandira pakamozi, umatha kulandira ndiwo mamawa, nsima kumalandira mazulo. Ndiye kwa munthu oti ulibe malo oti ukhoza kumakhala, umangodikira nthawi yoti ndende akuilowesa akuuze kuti khala apa kuti uzuka mamawa. Zimakhala zovuta kuti ukhoza kusunga ndiwo kapena ukhoza kusunga nsima kuti nthawi imene angapereke ndiwo zinthu zikhale ndinazo ndije nsima ndiwo zakezi. Umapezeka walandira ndiwo mamawa chifukwa cha moyo wovuta ndiwo ziyandikuzija chompompo kumadikirira folokolo kapena 5 akuitanisa kuti akalandire nsima kungoija upanda ndiwo makhala ndiwo azija kale. Akati kugona cha mpeni aine ake amati cha nthi koma ngati wagona choyang'ana mmwamba amati chagada zimene zozo nzolesedwa kundende chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Sero yoti anayimanga yoti muzikhala anthu 80 mmatha kukhala anthu 400 chakuti 500 tingoyerekeza munthu usiku wonse ungokhala mpaka na mamawa. Thupi silingakhalira mbavu mende imayamba kutupa thupiso kutupa zosatira zake kumwalira kapena kutuluka koma thupi lopanda mbavu. Anthu kumaona ngati mwina kundende anakakubaya ni Jackson koma kundende sabaya Jackson koma chifukwa cha malo ogona ndochepa ndiye matupi anthu amasowa mbavu. Sero ena iliyonse mmatha kukhala anthu 5 kapena 6 olamula. Sero imeneyo ndi anthu amenewo ndi amene umatha kumvana nawo. Amwene ndagona kwambiri chokhala ndapeza akakate nthandizeni akuza kuti agona koma kugona kwake ndiye ndi champeni. Tikati champeni ugone cha ntiti kungoponyesa kugona choyang'ana mmwamba chagada monga timagonera kunja kuno pa matiresi umakhala kuti waphwanya malamulo umamenyedwa kapena kukutulusanso musero mummawa upita sero ina yoti anthu sakukuziwa ukayambiranso wani kuti anthu akuziweso mmenemo. Mamenyedwe ake amamenya motani? Sawerenga umenya usiti amakhala asikala apirizoni koma mmakhala nokanoka akaidi oti ena akanabwera kalekale kumene kuchifukwa cha kukhala kwawo mwina makhalidwe awo akuoneka ngati ndi abwino amasankha amene aja kuti akhalenso wayang'anira azinzawo. Anthu amene aja ndi amene amapereka chilango chachikulu kwa azinzawo so kundende kucha. Iniyo anakumenyanipo? Ndamenyedwapo. Anakumenyani motani? Mpera makhala kuti tagona kukhazika mwina ndrama yoti ndikapereke 150 ndilibe nangokhala kupindanso mendo ndiye makaona nthawi yoti mendo yauma ufuna uime uongole. Pa nthawi imeneyo kungoyima kuongola amabwera oyang'anira nyumbamo ndi zimasilipasi zinkhwayira kumenya pena palipo samayang'ananso kuti amenya pati amamenya pena paliponse pamene apapeza basi. Ndinamenyedwa kumbuyo uku mapama amakhala ankhwayira koma si asilikali apirizoni numatokatoka akaidi fwa asilikali apirizoni amakhala ali kunja kwa mpanda ifeyo izozo zimachitika zili mkati mwa sero usiku
tokatokaga ili timachitana nkhaza mwina kumakhala wina wabwera kwawo atavala chisilipa sichatayala la galimoto amamulanda chimene chichacho pochiona kuti ni cha strong ni cholimba kwambiri amamulanda basi azichigwirisa ntchito iwacha poamenyera zinzako fwa kundende yopya ndi shamba ndendi imeneyo anthu amamenyedwapo kwambiri chifukwa kuti anthu amachita kuwakhazika ndiye munthu ankhazika filikoloko usiku onsewo mpaka na mmawa 6:30 7:30 zimakhala zovuta ndi ochepa amene amakwanisa kukhala filikoloko kufika mmama osazuka ambiri amakhala kuti ndi ovuta amazukazuka akakoze wapita kokoza pobwera kuti ukhalenso wekha pamene unakhala pacha maloso maapeza amakhala kuti anzako ukangozuka amasendeza pamenepo kuti nawonso akhale ngati apeze mtendere kumango kumenya kocheso musayang'anira akumenya diso litupa akumenya pati zimakhala zopweteka makhalidwe a shamba ndi otani makhalidwe a shamba amakhala ovuta kwambiri chifukwa palibe amene amagona koma wina aliyense amankhazika pansi ukhale zoti iweyo mabondo akowa azithamangira mwina kugunda pachibwano ndi nzakonso amankhazika ukuziyang'anizana naye iyeyonso apinde mendo yake iziyandikira pachibwano ndiye nonse ka 90 mukhale pamenepopo mmachita kungooneka ngati zina zachizongopangidwa zoti ndi anthu ayi ndiye munthu walowa pamenepopo filikoloko makhalidwe amenewo utuluke mmawa 5:30 akabwera asilikali a prison kuti akakuwerengeni mapezeka ena akukanika kuti aime enanso mwina kufera pomwe ali chokhala kumazuwa mamawa kuti anzathu iwo anafa mwina iwe ifoti wazuka nzakuya ukanika kuti azuke kudaba kuti wako amabwera kumene amablanketi kugawira ndende yonse mablanketi koma mablanketewo amafunda ndochepa fuwa anthu ambiri amakhala alibe malo oti akhoza kuyalapo blanketi kuti afunde ndiye kuti sekukhala amene mwakhalira mwashamba mufunda blanketi sizingathekenso ukafundanso blanketi umaoneka ngati watha malonso amadana nazo zimenezo amaza kulanda blanketi lako lakalisungewo kapena ayaya aonjezere poyala pamalo pawo ngati mattress agone pabwino koma iweyo makakhala basi opanda blanketi pansi penipeni pa floor kutero moyo ndi umenewo siku ndi siku akumanga zaka 8 mpaka na umalize zaka 8 akumanga zaka 4 mpaka na umalize zaka 4 munthu umatha kufa usiku anzako osaziwa mwina sinasamirana naye monga ndakhalira chonje ndasamirana naye nzanga kumbuyo nzangayo nkumwalira kapena ineyo nkumwalira koma nzangayo osaziwa kuti nasamira iwa mwalira kuziwa mamawa pamene asegula pakhomo kuti katuluka ndikakuwerengera ine ndikangozuka nzangayo ukuwa amapezeka kuti wagwa pamene umaziwa kuti nasamira ukufa cha nzangayo omwalira usiku olokufayo akafa malo amenewo oti timakhalawo choncho amanchosa pamenepo ndikummanga bwinobwino ndi chiblanketi kumuyimisa amakamumisa ku toilet palibe malo oti akhoza kumugonesa kwenikweni pamene mtembo malo oti tiugonese apa umakhala athana nazo amangoitenga munthu akamuyimise ku toilet kumapita konko kumakakoza nzako atayima konko kumakufa kumamuona kuti nzathu uyu wafa koma nanga utani poti malo ndiyenda amenewo nthawiyo ndiyenda imeneyo basi timangoti mwina nzathu mandife nzathu ndi mandife chifukwa maliro munthu akamwalira musero iwo amayesesabe kuti mamawa kwambiri wina sasana atuluke mtembo ukhawo auchosemo upite kuchipatala koma anthu amafa ndithu chenicheni chimene chimapangisa kuti anthu afe ni malo ogona komanso chakudya chake chimene chimaperekedwa ku prison chakudya chimene chimaperekedwa ku prison si chakudya chimene timadya kunochi ndipo zitakhala kuti mwina ni chakudya chimene timadya kunochi anthu azifa inde koma sanga mafe munga amene akufera pano nsima yake makhala yosalimba ndiwo zake ndi zokhazokhazo zimozimozi ngati akoperekedwa nyemba ndikuti ni nyemba basi nandolo ku prison suja zakudya mwakasintha ngati kunyumba kwako mwakufuna kwako ayi ilipo nthawi imene iwo so amatha kuona kuti awa ndi anthu adya kwambiri zaka zitatu mwina nandolo yekayeka kapena mezi 9 nandolo yekayeka zira limodzi amapanga budget yawo amalandira kwa anthu zira koma sikuti ni masiku awiri pamwezi ndi siku limodzi pachaka basi siku limodzi pachaka zira limodzi lopereka to aboma koma ngati ungadye mazira iweyo daily ndikuti mwina ndazibale yako akumabwera kumakuona akukubweresera koma budget ya boma mzira limodzi pachaka ndende akuvutika ndipo ngati kungakhale anthu akufuna kwabwino kuthandiza ufuneka kumathandiza ku prison ndi anthu analakwisa kumabe ufa kumathandiza komano kumabajeti aboma kuti kaida adye nyama ali nawo mabajeti awo koma samazipangapanga sizimachitika ndikasiku limodzi mwina December la pachaka pisi imodzi aliyese pisi imodzi angadya awiri ndekuti ndi ayinaka konko fa konko kulenaso akonko koma ndi obwera koma amakhala ngati ndakonko koma munthu woti wangobwera lerolo ulibe malo ogona ulibe kozina kumeneko kamakhala kapisi kamodzi kuti ufike ponena kuti kundende wakhala kuti
afike poma kutchula kuti awawa ndi ainu ake kapena kuti wapanga dzina kundende chimafunikira ndi chani kapena amatani kwenikweni anthu amene wawa? Zimangotengerabe kuti mwina wakhala nthawi yayitali kumeneko bwanji. Ukakhala nthawi yayitali ndi kuti olo mawada amakuziwa amathanso iwo kuganizira kuti awi anabwera kalekale komanso mwina chifukwa cha khalidwe yake tinsiya apa timpangirezi. Akaida okhazikikawo munziru zawo kumenekoko mafoni amakhala nawo koma sinimaziwa kuti koni foni amayipeza munjira yotani koma timaona basi fuwa makhala musero mwanthu aseka usiku makiya apita koma iwo agwisa ntchito foni ndekuti iwo ali njira zawo zimene amapezera chani mafoniwo. Takhati kumvapo kunena kuti kupulizoni anthu athawa kuti munthu afike pothawa kundende kapena kuti akaidi kuti afike pothawa kundende kwenikweni zimakhala bwanji? Kuthawa akaida amathawa ena amathawa kuthawa ngati ali kumunda kolima konko kungwasiya anzake nkuyamba kumapita. Ena amathawira ku prison konko kukwera mpanda kugwera kuseri amathawa. Anthu amamwalira kwambiri nthawi yotentha ya miyezi yotenthayi ndi chifukwa chakutentha ndi malo amene anthu amagonachi. Anthu amamwalira kwambiri chifukwa kuti malo ogona amakhala ochepa koma anthu alipo ambiri ndiyeso kukutentha wakhala filikoloko ufike mmawa pa 67 sunajeso bwinobwino thupi mphamvu lilibe nkosavuta kuti thupi layambe kudwala mpaka na umwalire. Ndi dziko la chilendo kwa ineyo kunalibenso chimene ikanapanga koma ningoyamika kumwamba kuti zisomo mulungu anapanga kuthekera kuti mwina ndikhale zaka zimene zozo kumenekoko mpaka na ndizatuluke wamoyo koma azinzanga ena sanakwanise. Azinzanga ena amatha kumangidwa mwina ulo zaka zitatu pa zaka zitatu paja usagwira ulo mezi 10 pezeka wamwalira koma ineni kuti ndinagwidwa 2008 ndatuka 2012 nthawi yayitali ndili kumenekoko malo osakhala bwino koma zisomo zinandichitikira mpaka na ndinatuluka wabwino. Matoilet akundende si abwino akundende ndi anthu oti olakwa basi anamanga ngati mbali imodzinso ya punishment kuti mwinaso ukamapita kumenekoko uzitha kumaonabe kuti izizi ngati ningatuluke mwina ndisazabwerezenso kuti ndisazazione izizi. Matoilet akundende ndoti amagwira ntchito bwinobwino ndi amazi koma pamene ngati mazi ayima ndi kuti sizimakhala bwino fungo limakakamira usiku wonse fuwa matoilet amusero amagwira ntchito usiku ndi pali matoilet apanja kuti nthawi ngati inoyo anthu akuyenda panjapo wakucheza umatha kupita panja apanja awonso amagwira bwino ntchito ngati mazi aliko koma ngati mazi kulibe ndi kuti sizimakhala zabwino. Kwa anthu ena ake oti abwera kumene mazi akasiya amakhala matoilet aja azaza kwambiri azaza ndi zoyipa amatenga alendo aja awera kumene kumakanyamulisa zimene zane manja kumakazisiya malo oyenerera ngati mazi apezeka ndi kuti wina atunga mazi wina azinyamula zimene zazikasiya mkhomo la toilet wina azithira mazi mpaka nazipite ni mazi zosakhala bwino. Amanyamulisa ni manja amene amanyamulisa anzawo amakhala ndani? Amakhala akaidi oti anapitako pakanthawiwo akaidi amene anapasidwa ulamuliro kumene koko ndi prison kuti inuyo chifukwa cha mmene mwakhalira zayang'anirani azinzanu. Zimene zozosunga zipange munthu oti wabwera lero sunga muze nzako wakaunko kuti panga izi koma iwo ndi amene amawuza obwera dzulo alendo kuti panganizi ndiye sunga kane dziko la chilendo umapanga zimenezo zimene akuwuza na inakezo. Iliyo zimenezi anakupangani poni? Akandipangapo chinachitika ndi chani afotokozeni apa kumvera ningasi anthu ena amangomva kundende ena panopa kuganiza zokaba kumene panopa ena mwinaso program ena akuimvera ali minibasi ali munjira akukaba pena pake awuzeni. Amenewo maganizo amenewo asinthe maganizo amenewo asinthe ndipo ngati pali zochita zina abwererani basi muzikapanga zina kunyumba musapite kokuba chifukwa ngati zizakhala kuti zinaende bwino kokubako mapeto ake ndi ku prison ndipo yankhula pasi mukaziona kumenekoko ndiye nkwabwino mwina inuyo kungozimvera pompa zikukwaneni musapange zoti zikakuonekereni. Ineyo pali chinthu chimodzi chimene sinizayiwala kundende ineyo ndikuti aninyamulisapo ineyo bibi ya munthu nzanga kuti sindikumuzi waso yangaso mwina nkumunyamulisa munthu wina oti yeso sakundiziwa palibe chimene ungapange fo makhala kuti nthawi yachilango basi kukacha mamawa ati mapita pa ground matoilet apanja ngati sali bwino aliso ni nthawi yoti kukakhonzedwe kumene kucha ndiye ngati mazi anasiya sizimakhala zabwino zoti amangogwirano wina aliyense ngati mazi asiya ayamba mazi ku matoilet sikuli bwino amafuna kukakolopedwe kukakhale kwa clean ndiye amagwira wina aliyense sungakaneso wina aliyense ikakwana nthawi yanu akakugwirani mupita basi nyamulani zimmanyamula sungakane kuti sinimanyamula unyamula basi kumaliza pamenepo akakuthirira mazi opanda sopo fuwa kumene kosopo ndovuta angokuthirira mazi mmanja basi uchabe mmanja azatha
tizipanga zina ukatero ujeso sungakaneso chakudya udya chani ku prison chilata ukachitenga kuti manja ako agwire ntchito ngati chovero basi ndi mukazinyamula makazisiya kuti timakazisiyano mitondo yake anayipanga ngati mipoto ndiolowa pansi ndiye umanyamula zimenezo ngasiya mmenemo wina akukuthirira madzi ngati ukuchapaso mmanja basi zimenezozo wina akuzibaya ni mtengo zipite kumene zimapita kumaniholo akatero oti amakhala kuti akolopa matoilet apanja ndiyeno kumagwira zimene zili manja mkati mwanu munkamva bwanji zosakhala bwino zowawa zopweteka koma nanga nditani zimakhala zopweteka koma mumtima umati nanga nditani lipita kwa ndani mawu amene amayankhula anthu amati unabaweka chifukwa wina aliyense amene ali ku prison pofuna kumpasa chilango amamutchula kuti unabaweka mosawerengera kuti munthu yosukuba mosawerengera kuti munthu kuti wabwera kuno kuni mlandu wanji koma ku prison ukapezeka ambiri amangona ngati ndokuba ukhaokha koma sonse ali kumene kujako amene votana abaya pamene munkachotsa zimenezi pa tsiku lanu munepa anthu angati pamakhala anthu ambiri amagwira anthu ambiri makhala chigulu cha anthu chigulu ndithu manja ataze bwinobwino ngati chovero ngati onyamucha mu chovero ukasiye mmenemo kazasalapo sobwerere ukaole ukasiyeso mmenemo akuthirire madzi wathana nazo mawu akaza kugwiranso ndekuti ni nthawi yako basi sungakani koma zimachitika daily siku lilonse kumayeneka kukakolopedwe ndiye ngati sikuli bwino pokolopesaponso amakhala ngati apo kwanga zankhaza basi kwawa anthu okolopawo chifukwa za chilungamo kuti akuze kuti ukolope mmene ukuzionera sungakolope koma umatha kumakolopa ukummenyedwa ndipo andisiye umalolera ukanyamula chimene chichi animenya andisiye umakanyamula koma zosakhala bwino ndipo nnakhala kuti mwina sinapange chiganizo choti ndipite kumowa ndekuti ineyo silinkanabweranso kunokoleredwa kumeji kumanena izizi chifukwa ameji simukanandiziwa mwina nkanadzabwera pa nkhani zina zosakhuza zonse za kundende koma ndabwera kunoko chifukwa kuti ndinapitako kundende pa mulandu woti ine sinnalakwa ndikuachenjeza anthu amene ali ndi nzeru zopepera amene amakonda mwina mowa amene amasogoza mowa pa moyo wawo kusiya kusogoza za ntchito ineyo ndavutika kwambiri ndakhalapo kundende pa nkhani yoti sinnalakwe olo apolisi amachita kuzuwa kuti ine nkhani yonse kundikhuza koma chifukwa cha mmene nkhaniyo inachitikira zinayenekabe kuti ine ndikapezeke ndili kundende basi ineyo ndinatuluka pa mulandu kuzera ku high court italamula kuti ine ndilibe mulandu ndakhala kundende zaka zosachepera 5 ndikutuluka koma akufuna kwabwino alowererepo andithandize aboma andilipire akazangawo ndine tinasiyana zaka zachuluka kwambiri sikusiyana kuti ineyo ndinapeza olakwa yani koma iwo amene anandipeza olakwa ineyo fuwa iwo ponivomera ine ankafuna thandizo kwa ineyo ndiye ndinakhala kundende zaka 5 thandizo silimapezeka mkazi akanatani pano ali ndi ena chibwana ndi unyamata nizachabe baibulo nanazona tikamazipanga zinthu tisamaphatikize unyamata ndi chibwana wina aliyense amene ali ofikira lero ali ni moyo akuyenda tiyeni tisinthe kaganizidwe tikamazipanga zinthu tizipanga zinthu mokhwima munzeru kuopa kuzagwa mmavuto ngati amene ndinaona ineyo maka achinyamata timapwetekeka chifukwa chofuna kuwasangalatsa azinzathu ineyo ndikuti ndinapeza mavuto mwina pofuna kuleresa ndewu ya azinzanga amene ndinapeza kumowa ndinakhala kuti kumowa kuja ndewu yasindalerese nawo ndewu yoyamba yomweyo nanguzukapo ineyo kumapita mavuto awo asindikanaona koma ndimafuna ndasangalatsa azinzanga amene ndinayandikana nawo pamapeto pokusangalatsa iwo nazika mmavuto eneyo ndipo zili pati inayankhula naso ndi akuluakulu ona nsendende mdziko muno kuti imve kuti kodi iwowa zimenezi amaziziwa ine zinanga ndine chimwemwe Mike Shawa amene ndimayankhulira nthambi yona ntchito za ndende Malawi muno nene kuti ife ngati nthambi timakhulupirira kuti pamalo pomwe pali anthu awiri atatu pamalephera kukhala anthu ena amene ali maganizo osokoneza amene naso makhani mtima woti mwina kuona mati kodi mtima ndi wa munthu amene achinyama timadziwa chifukwa chake ngati akaidi amakhani malamulo awo cholinga kuti atetezeke kuchokera ku asilikali maso atetezeke kuchokera kwa akaidi ena amene makhani malingaliro osakhala bwino koma poti mudziwa ino ndende msero umagona akaidi okhaokha koma makhala asogolera nyabala amene amakhala ngati mara ife timakhulupirira kuti anthu amene aja amene atiuza ife zomwe zikuchitika kuseri komwe asilikali sangathe akuyang'ana timalimbikitsa kuti ngati pali mavuto iwo aja athe kubwera nkomatiuza timalimbikitsa nkhanza pakati pa akaidi okhaokha timane kuti ndithu azipanga ripoti koma mwina nkutheka kwa chopsezera mwina azimachitikadi ankali mwane ndifusa ziwa tingathe kususa funa ife timakhala nkali mwane ndemo kwa mwina tangodandalaona kuti chifukwa chani aziwa machitika ngati zimenezi samatha ndithu sota malamulo nkumapereka madandalo amenewa
kwa sikala amene alipo. Ife singalole munthu kumaka kukonza ku toilet ndi manja. Chifukwa chake ndende yonse timwese kugula zipangizo zokonzera ma toilet kuti mnatetezeke kuchoka matenda osiyana-siyana. Kugula adzikolopa, kugula somwe na mabrush. Fati madziwa ndizosatheka munthu makonza ku toilet ndi manja. Nkhani imene ndiyo mvetsesoni kwambiri. Mina ingokhapo phunziro kwa ife kuti mina zina zikamachitika chonchi samakhala mina ni mtima okhanga tususa kwambiri koma tikhale pasi ndikufufuka kuti zochitikadi nanga tingapange bwanji kuti teteze moyo wakaida tulinga chathu mkaida khali moyo wathanzi akatokeswa ndi thanzi kupita kwawo ndi moyo pa ndende kaya blanta kandende yazo bakhasapo kwambiri chimatha kuncho kupita ku ndende ina yomwe iye kumene koko akhale wanyuwani fati madala ni chiyonga tomenewo titikadziwa kuti anamwalira ndangati pankhani pa shamba fa zimenezo zimene anzathu ibara amuyeze munthu ndi apeze kuti munthu wodi wamwalira fa pa shamba mwina anani matenda kale tilingadziwe koma mwina pata khauti mali mali chipatala kuti akuti namwa fa pa shamba mwachipo tingavomeze chona kuti mukudziwa inu ndende zathu ndizodzaza izi sizimakana timanena boma limadziwa mabungu amadziwa wina lesa amadziwa ndende zathu ndizodzaza kwambiri anthu akupitirizabe kupalamula sitingamabweze anthu amene khoti alamula kubwera kwa ifuna kuti ibe malo ndende ndizodzaza takati kunena alesa amadziwa boma likuchitapo kanthu mabungu ena kuchitapo kanthu a prison inspector zakautu akutusapo anthu president ayesa wapanga pardon koma anthu be akubwerabe ndende zathu ndizodzaza magorero athu ndovuladi izo sitingakane zitadu khauti zimabweresa dimwina mavuto ena ndena chifukwa cha magonedwe sitingakane koma singanene kuti wakuti kuti anamwalira fa chigona pa shamba zimenezo anganene anzathu chipatala kuti mene amuyezera munthu uyu kumwalirako kumene achifukira amapinda kwambiri mabondo ndemwina mabondo munabwera zina zake zomwe zapangisa matendawo koma magonedwe athu ndiovuta timavomereza ndende zathu ndizodzaza